cie ngem ju ai pisa ko ki pat ba upat ba utip namar balai ko pat ba menta ulas ngap ya ke jikai ke jumi oh yang ada kidom balai pat kidom lagi ki ai pisa balai pat kidom yu arden yang gatung arden le lupai kahi kai ki pat ba ban pisa mau hai ni kai ngai ki pat ba ban pisa Nalingong di paiba wat julit pan pisa ka nagi candidate tang bala da don ba ay pisa ha ka por election da ken mau banong kulay sibol kaput da haw pra wala da day bagi kele election na bitin balikin dom yung paaten yung ane nong ka jingkren yung paaten ka di sispa na ka sispa hindi na marba Ile nagatagalindi dala mentapat yung oh ngis ko tuna oh kapor kadang biang bagin kelapa mo walang no pangingin kapor ya kapor kadang biang papin ino yang nagatagalindi kabarim bagin tay kamay oh namar katagadaw kalong mas no tuna badladon kibasdang ban slutu bo pat ba agani ka kinti ka pamanta oh umday shu utu pat ba ubadang snoki uban snow pap ulas snow oh kamday shu katakapor bangin snow beat kamday shu katakapor bangin snow pap mentang habat perkat ya kalawi kajumbi kun kikti kijunga kijumbi ko kipatba oh kini kiwai ki parti ngai ngalas snow somot am snow kwa shu kajisha bankren habi ki pek kini shu pek pe yu to patba jong ka PPP minin nu patba ulami kalau syarkai hamawai mereka ni kali meeting kabangin ong mangim tiknas ngim arta tin su manong ngim arta tin su bangin yo ban syat jingkemen haga sau tarik kajingkren jong imadam ibrogi candidate kalara urlong namar ilada penong ke BBP ke dan sawat kemri berdua MP mulai semua upai pa unpin scam ni kata upai pa unpin tigna bat pen nang i nang de syafat kakam kabangingin de kopi patpa yen haban pa yang ni kertong ujungi uni undang alam ujungi bon lek sepo parlemen sibun ba kikam kibau hapan le o undai banlong uba tiasi hapan lek sedi ban budin ya kijie kibamangi kacak beri dia duduk kisamra puli dia kenduk cie kibapun kisamra puli kikun kikti kijongi kibalapan se ano tang masendep BSC pikam namar kacing kloy juga sorka ban priang ya kata ke polisi bala pak nanti napot Delhi ban penong ya kata ke CUET kata ke kuet bengi ong ban hakan le kata ke entrance test